Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Yosiyosiwan abra heri grontapu no mag fu wroko. Dati ede meki tapu 12 yuni heri grontapu e memre grontapu dei kontrari a wroko fu pikinnengre, kinderarbeid sobun. Grontapu Wrokoman Bontu ILO e bondru ala den memre fu en fu meki taki un tan memre a pramisi taki wi o sorgu taki wan pikin tan pikin solanga leki a kan. Dati meki a tema a yari disi na: kon meki un hori na un pramisi. Kon meki wan kba na a wroko gi pikinnengre. A ministeria fu Opo Kondre nanga Sport, nanga nen a wroko anu fu a ministeria disi, Recreatie en Sport, orga wan dei gi wantu skoro di den kari wan sportdei. Disi ben de wan san wi e kari snoeppauze. Den skoro di teki prati na a dei disi ben de OS Flora 1 nanga 2, OS Marwina 1 nanga Marwina 2, nanga LMC The Little Mounds of Clay. A dei disi hori freida di psa de na Sosus. A orga di den kari United Nations Office on Drugs and Crime makandra nanga DNV orga wan syatu skoro di den kari Firearms Training Course. A Gran Fiskari, Directoraat Nationale Veiligheid, a Korps Skowtu Sranan, a Legre fu Sranan, Douane nanga a orga di den kari Kustwacht teki prati na a syatu skoro disi. Disi sa sorgu taki den partner di un kari a fesi sa man feti kontraban di abi fu du nanga gon nanga kugru nanga den sortu sani dati. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.